Teisa haino hai koktoma kasai faika je bihik bwsaino bwtharmani koktoma obo belai kheno wanama singcha krima singcha kok tei mo khipi belai kheno viral tei trending o choliwi tongo bwsaino satok pitok dom kirimani tei bwtharmani. Thangnai salo video belai kheno viral wngjago tonorok jotono saiman baina tei baksa baksa borok hingke saiman yafano wngui manna nil color ni drum o dawi miroto bwtharmani hai obono tuiwi kwbangma borok no trending choliwma hai khlaiwi loi swrunglai tonglaio tei obo simiya oboni simango kwbangma no omo hai gotna gotijak. Phiaba mo khipe hingke mirot arya tei kwbangma jaga no omo hai gotna gotini nangkha. Dinini story o bo omo haino hai UP ni bijnoro khoroksa bwrwi ni jini bwsaino bwtharka tei o bwtharjakmani aro bihik ni sakao khopka joto tei o bwthar thani o bihik ni logi o bini dol yakrwo hini saimankha. Aropi bihik ni bumung wngkha Shivani tei o aropi Shivani ni saka sok khlaijakha je bwsaino totra sebui bwtharmano twiwi. Aboni ulo bini bwkra barini bwkrajak bwkra tei relatives rok no heart attack bai thwiyo hinui o koktoma no birkha thokai kok sawi. Phiaba bini bwkra barini borok rok eba kheba bini sasural ni borok rok o bwrwini eba kheba bini bahamjak ni sakao sok tongo je bono kunumung sosok khlaikana hinui tei heart attack bai thwiyo hinui bono o drama no swnamkana hinui uansuklaikha. Bahamjak no sok khlaimani bagwi o mangkwthwi no postmortem khlainani bagwi rohor rwkha. Koktomani bisingtwi saimanka thwinai bwsaini bumung wngkha Deepak. Deepak wngkha borokni family ni bwta bwphayung khoroktam ni bisingo bo jotoni slai okra. Bwpha thwimani yagulo borokni poribar o bini sakano joto depend tei poja nokno naikolnani tei nogo kamai khlaiwi charinani. Deepak ni June 2023 o railway o chakri mano bo railway o khoroksa technician ni samung khlaio tei Johorpur o tongnai khoroksa bwrwi Shivani bai bo hamjaklaikha. Aboni ulo 17 January 2024 ni salo borok kwnui kha waksa khlaiwi hamjaklaiwi kaijaklaikha tei kaijakbaimani ulo Shivani bini bwkra bari o tongnani kijapano muchungjakya. Bo besirbang no bini nogo eba kheba bini bumani nogo mang tongo tei bihik ni jalokmung bai tei deli jalokjakmani bagwi bwsai borok khoroknui ni bagwi kaisa rent house bo naharka tei a rent house o Deepak Shivani tei borokni khoroksa bwsa tongo 6 month ni borok khoroktam anogo tongo. 4 April ni diboro Shivani bini buprang Piroz no call khlaika tei call khlaiwi bwphang no saka nini bwkhani bemar manjagwi tongkha hinui tei pwra wngwi tongkha hinui tei chwng tabuk hospital o twlangwi tongo borok no hinui wanajakma gabrokjakma haikhe kok saka. Koktomani bisingtwi saimankha je Shivani ni bwsai thwibaimani yagulo bini mangkwthwi no postmortem khlainani bagwi bo mana khlaika Shivani. Jefru Deepak ni bwphayung hospital o sogoika amsuk jora no Deepak ni bo langma chowi paikha. Jefru bwphayung Shivani no postmortem khlainani bagwi bwta no saka bwtani mangkwthwi no postmortem khlainani bagwi afuru keno Shivani teisa haino hai postmortem khlainani bagwi gosiliya eba kheba khlairinani muchungjakya bo kisafano. Aboni yagulo kheno bwbajaini omo hai kokrok no khnawi tamo hai wngjakha tei sok bo nangjakha tamni bagwi postmortem khlainani rwya hinui o thwimani ukulogo hwijak koktoma kunumung sasokde tong hinui sok khlaika. Aboni ulo kheno bo police rok no suchna rwwi postmortem khlainani bagwi request khlaika tei postmortem khlaibaimani yagulo report bo sok paika tei a report o hingkhe totra sebui bwtharmani report mankha. Aboni ulo kheno police rok bo judge pardal khlaika tei Shivani no bo kok swngnani chengkha. Report no nai saimankha Shivani puila o khe bini
je kok samani ulta pulta khlai sawai tongo kaisa bo kok kubui saya aboni ulo kheno bolla kimpur girini khoroksa borokni bumung sawai khnarika tei sawai khnarika police rok no o borok bai bini affair choli tongo hinui extra marital affair police rok jefru o borok no naitogoi romina harka tei sengmani yagulo o borok manaklai rekhaljebo bai extra marital affair tongya hinui aboni yagulo kheno dipek ni nok ni tei relatives ni borok ni khuk bai saimanka je o affair ni kok police rok amona bo bongni hirasa bona haka tei postas khlaika postas khlaibai mani yagulo saimanka je shivani dipakni sarkari nokri yakheba government job tongmani obono bo bini nijini khlaina nayo hini saimankha tei bini premi bai nukhung khana nayo abagui bo bini bwsaino bwtharnani bagui plan khlaika hini saimankha Sibani postaso o bwtharmani kogrok no joto gosiwui paikha police rokni bwskango o gotnano tui SPCT Sanjeev Rajbirni kok tei saimanka je Najibabad Kshetrani nogo kaisa rent nahoi tongo hinui bwsai thei thangka tei o bwsaini postmortem khlainani bagui bo rwkha tei arjagao thwimani karon wngkha totor sebui bwtharmani tei bwsaini digini je relatives eba kheba bini bumung bufa tongnai rok o case no tui bihikni uforo joto case rwkha bono bwtharo hinui yagulo police rok kwrak khlai postas khlaimani yagulo joto bihik loklai rika bwsaino bwtharmani kok rok no tui tei tamni bagui bwthar obo joto sawai khnarika police rokni bwskango।